Chini Bubagra Maharaja Pradyot Kishore Manikya Debbarmano. Tai oro phai manjakjak chini 20ta dophani, 20ta dophani chini okra chakra songno bo ani khani hamjakma tai khulumma yapharo. Hingke ang taibo ani kha kaham ma yapharo, tini songcharai chini oro NBBWS, YTA tai TNSF songno bo o panda o ano jora rwma bagwi. Ang no taibo hambai ma yapharo chini Boiragi kamini takhuk tei bukhuk songno. Ang to norokno nuhorya, phiyaba norok ano nuhor tongna. Ani bwskango light kotorma kotorma chakjak nuhorya norokni bwskango. Norok nuhor no bwla no? Ang norok bai tini kok sana bagwi phaimani oro. Ang le bwla se ya kibi kiriya hai se. Norokni bwkhani kok chwng tini salainai, chini bwkhani kokno salainai. Tini ang Tipra dopha wngwi tini manjak phaimani oro khoroksa Vice President, Tripura Chubalai Buthuni. Phiyaba ang sudu Vice President simi ya, ang khoroksa phwrwngnai, ang college o phwrwngjago NIT, National Institute of Technology, Civil Engineering Department o khoroksa phwrwngnai. Hingke ang norokni bwskango tini kok sana muchungma khe, ang thainwi kok sanai, kaisa wngkha identity, tai thaisa wngkha nini unity. Identity tamni hwnjak? Tasik chini bubagra bo sai thangkha kokno, hingke chini okra tai khoroknwi khoroktham sai thangnai borok bo identity ni kokno saka. Chwng tamo khlaina nangnai unity ni kokbo saka. Tabo ani bumung Deb Dulal. Obo ki Kokborok de naki wansa kok? Wansa kok. Tani bagwi o wansa kok hapkha ani mungo. Kokborok to, Kokborok bai pharma khamung mna blai. Tin tani bagwi Deb Dulal wngkha bani. Ei, obono tabuk sana khe hai se. Chwng tabuk bo naidi, bahai khe chini mung change poriborton wng tong. Chwng jephru Bangla medium o porikha hwnkhe tamo wng thang chini mung? Bangla education mankha hwnkhe chini mung Bangla bai wng thango. English education nakha hwnkhe tamo wng thang chini mung? English bai wng thango. Unfortunately, Kokborokni education system kwrwi, hoitoba oboni bai chini mung Kokborok bai pharjakya na hai ma tongo angbo. Norok tamo kha khlai? Obo haino. Hingke oboni bagwi chwng Bangla bai education nai mano, English bai bo nai mano, phiyaba chini mung chwng Kokborok bai bo, Kokborok bai pharna nangnai. First and foremost, chini identity bo jaga hwnba ani mung bai, nini mung bai chwng chengo. Jagani mung to obo secondary chwng tongkha. Tai kaisa oboni twimani mung obo tertiary, mane third place o se soi tongkha obo. Tini tani bagwi ani mung bai puila ani identity cheng hwnba. Tini ang kaisa jaga thangkha, ba ang kaisa jaga thangya kho, se ang kaisa jaga tabuk seminar attend khlainai. Ang ani example no rwnai, thangnai 2015 o ang kaisa seminar Kanpur, Harcourt Butler Technological Institute, oro ano kaisa keynote speaker, as a expert speaker wngwi ano national seminar call khlaikha. Phiyaba o call khlainai borok ano face to face nukya. Bo ani mung simi khnakha Dev Dulal Tripura. Hingke jephru ang bini oro soikha seminar o lecture rwna bagwi. O professor tam swngkha ano saiman, "साहब, क्या बंगाली है क्या?" Kanpur to Hindi sanai dol. "आप बंगाली है क्या?" Hingke ang tang saka, "नहीं सर, हम एक त्रिपुरी हूँ, पर ये देव दुलाल तो ये बंगाली नाम है।" Very clear. "हाँ सर, ये बंगाली नाम है, पर क्या करें, मेरा माता पिता ने जब हमने पैदा हुआ उसके बाद मेरा नाम भी बंगाली नाम रख दिया।" Hingke naidi, tamo wngkha, bo ano jephru nukya, mwkhang nukliya, aphuru bo ano tam khai tongkha, Bo ano kha kai tongkha je ang wansa, karon Dev Dulal mane wansa mung. Bo ano jephuru nukha, bo ano swngkha, "अरे, आप तो बंगाली जैसा नहीं लगता, फिर आप कौन है?" Tripuri hinwi ma sakha ang aphuru khe, karon ani mwkhang miliya. Haino bwle? Obo hai khe kwbangma instance tongo. 2013 o jephuru ang Harvard University, America ni Harvard University o jephuru ani kaisa seminar, conference ang lecture rwna thangphuru. Aphuru bo khoroksa bwrwi China ni phaimani, Beijing ni. Ang bo bwrwi madam hinwi swngkha bono, nwng boroni swngkha ang bono. Bo tamo sakha, "I'm from Beijing." Hinkhe bono swngphiyokha, "Nwng boroni?" hinwi. Ang sakha, "I'm from India." Hinkhe bwrwi, bo madam tangkha, wanajak thangkha bo ano, "Hari, Indian borok bai to major land, mainland of India ni borok bai to chwng solaiya." Hinkhe wanajak kha ta bo, "Nwng kubui kubui de nwng India ni borok?" hinwi swngo bo ano. Hinkhe ang sakha, "Yes, I'm from India. I belong to the northeastern part of India, which is bordering to Myanmar and China." Aphuru se bo bujiyo je, oh, abono actually we are Asian. We are looking like Asian. Mane Asian ni borok hai. Solo hwnwi aphuru se bo sai mano. Omo hai khe kwbangma instance chini je mung ni simi chini identity kwmai thango. Jagani mung tini Astabal Moidan no Vivekananda Moidan. Tini Haku Twisa no tamo rwkha? Dumasora. Dumasora hinwi rwphaiyokha. These are all secondary, tertiary. Puila ani mung jodi, tini ani mung Dev Dulal wngya, ang jodi Diyarisa hinwi rwkha hwnkhe, tamo wngkha mung? O je professor, ano je call khlainai, bo ano naitugwi ma phaikha mung je, o Diyari, bo jagani borok obo. Obo to Wansani origin bo wngya, Hindustani origin bo wngya, Tamil origin bo wngya, Malayalam origin bo wngmaya, o mung bo jagani mung hwnwi bo. Naitugmang, naitugmang bo phaikha mung ano. Oboni bagwi chini mung, ani mung, nini mung, chwng puila Kokborok bai chwng pharna nangnai. Aswk khe chini identity no chwng tisai mannai. Tabuk taibo instance rok no identity ni bisingo chwng Bharat bai buphuru merge wngkha 15 October 1949, chwng Bharat bai merge wngkha. Bharat ha kotor bai hapna sikang chwng tam tongmani chini jati porichoy. Aphuru upojati shobdo bo kwrwi, tribal shobdo bo kwrwi, scheduled tribe shobdo bo kwrwi ble. Tam identity tongmani chini? Tam tongmani chini identity? Tiprasa. Tripuri ba Tiprasa. Chwng Kokborok khe Tipra. Hingkhe abo Sanskritized wng thangkha at some point of time, Tripuri ba Tripura wng thangkha abo hai. Hai phano chini Maharaja last ruling king, Maharaja Bir Bikram, bo chwngno Tripuri, Poncho Tripuri hinwi bo sram kwlangma bo tongo. Hingkhe Tripuri, aphuru upojati kok bo kwrwi, tribal word bo kwrwi, scheduled tribe word bo kwrwi. Jephuru chwng merge wngmani ulo khe tang thangkha. Merge wngmani ulo tangkha, scheduled tribe list o dai rijakha chini Tiprasa rokno. Jephuru scheduled tribe list o dakha hwnkhe tang thangkha. Scheduled tribe simi wngliya chwng. Scheduled tribe obo to noun se tribe. Tribal is an adjective. O tribal se soika. O tribal ni kono identity kwrwi. Tribal to identity wngmaya. Hingkhe chwng chini borok tangkha, chwng o tribal word no kaham khe sukrubwi chwng saibo mana nailiya. Bui tribal hinwi pharkha hingkhe chwng tribal. Wansarok tam swngkha chwngno upojati hinwi pharkha hingkhe upojati. Upojati ni ortho tamba? Taisa wansarok bai upojati hin pharjak paikha hingkhe chini borok rok o upojati ni se taisa Kokborok o translate khai phiyokha tamo hinwi songduk. Naigradi. Bui mwng pharkha hingkhe se chwng bono taisa translate khai chwng songduk hin thepalaio. Are? Sabo songduk ba chwng buduk ya ble buini rok kwswngnai. Chwng ba merge wngna sikang bo chwng Tripura jati ba Tiprasa jat ba Tripuri jati ble. Bahai khe chwng bui upojati hingkhe chwng upojati hin gosilai. Bui tribal hingkhe chwng bahai khe tribal hin gosilai ba. Obo to identity wngmaya chini. Hingkhe baksa baksa buddhijibi rok tamsa engineer, doctor, so called intellectual. Ang borok bai bo kok salai onek somoyo seminar rogo malaio. Baksa borok sao chwng scheduled tribe facilities nama bagwi chwng tribal hinjago. Scheduled tribe facilities nama bagwi chwng upojati hinjago. How come this? Bo bahai khe wngman bo? Tini ang Scheduled Tribe facilities nai hwnkhe tamo wngkhamung? Na ano ki tribal hinma wngkhamung? Hinmaya bwle. Tini ang Scheduled Tribe certificate je tongmani abono swswi ang open category o chakri hapnai. Aphuru bwrwi nwng ano Scheduled Tribe ba tribal hinwi rinai ba upojati hinwi rinai? Obo tongmaya. Tabuk jora tei chwng facilities nai tongo, thik ase? Se tai 50 bosor pore chwng jotono tabuk facilities rwliya norokno, norok joto open category, general category wng thangkha hwnkhe, aphuru bwrwi chwng tribal hinjaknai? Na upojati hinjaknai? Hwnkhe obono ang swngma khe hai se je phatarni borok rok chwngno tribe kwbwini mung bai ringkha khe chwng o mungno no chwng narwklaio, accept khlailaio. Obo wngwi maya. Obo chwng chini mungno chwng chini porichoino chwng rwna nangnai. Tini ani ang phwrwngma jagao bo kwbangma professor phaio phatarni. Onek professor Biharni wngmano, Biharni tongo, nini Keralani tongo, nini Uttar Pradeshni tongo. Salsa Biharni professor khoroksa saka ano, tari saka, "Yahan ka tribal log" hi sao bo. Ang bono ma saka, "Sir, tribal is not an appropriate word which is to be addressed to the indigenous people of this land. आप कहाँ के रहने वाले हैं? बिहार के। तो आप अगर हम आपको ट्राइबल या फिर और कुछ नाम से पुकारेंगे या फिर एड्रेस करेंगे तो आपको कैसे लगेंगे? या फिर हम आपको बिहारी बोल के एड्रेस करने से अच्छा लगेगा या फिर दूसरा नाम से?" Bo tamo saka, Bihari hinwi sao. Exactly sir, अगर आप भी हमें त्रिपुरी बोल के अगर एड्रेस करेंगे तो हमें बहुत अच्छा लगेंगे या फिर I'll really feel honored. Hwnkhe aphuru khe bo bujikha, "Sir, यहाँ का ये लोग तो ऐसे, आप लोगों को ऐसे ही बोलते हैं।" "हाँ सर, ये यहाँ का लोग, ये लोग तो ऐसे ही बोलते हैं।" Daily tamo khlai, potrika naidi, Dainik Sambad naidi, Chondron potrika naidi, every day tini bwrwi khoroksa chini Tiprajwk khoroksa rape khaijakha, upojati bwrwi, upojati bwrwi, ekta article o koibar upojati swi naidi. Upojati, what is upojati? Upojati to bo constitutional term buya ble. It is not even constitutional term. Bahai khe kaisa article tini borok khoroksa gari pherejak thwikha hwnkhe oro koibar upojati swi naidi. Potrika no follow khai naile koibar upojati swi. Jese khe bo borok khoroksa kaham no tini bo kobor, khwna bo kobor, sone bo kobor, hinte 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 khe borok khoroksa puila bwkha khe bo resist khlainai, "Ang kobor ya. Tini bo kobor ya. Bo khwna bo hwnjak khe ang khwna bo kobor ya." Omo hai khe jodi borok 100 jon, 100 bar daily sani tongkha khe kobor, nwng kobor, nwng kobor hwnkha khe o borok jephuru gosinai je ang kubui kubui ni kobor nwng na. Bo kobor nwng thango. Exactly. Omo hai khe chini porichoy no bo naile bahai khe obo khlai tong borok. Distort mane sokomoi tong naidi. Ichha khlaino upojati, upojati, upojati. Daily kaisa article, kaisa borok rape khai butharjakmani ba borok pherejak butharjakmani, oro bo article kaisa o koibar upojati swi naidi. O upojati word no ang naituk naikha, English o bahai khe convert khlai saimaya, phiya ba chini Tiprasa rok khe tang khaikha upojati no se songduk hwnwi se taisa upojati word no se chwng translate khai songduk hinwi thapalaio. Totally wrong. Obo wngwi maya. O upojati word no ang ani college ni professor khoroksa, retired professor no ang swngkha, "Sir, o upojati ni translate khai no ano English o kisa translate khlai phunuk di," hinwi samani. Khlai maliya bo. Bahai khe khlaina bo. Toposili jati wngtwi pho, toposili upojati pho, are tribe mean upojati ba? Tribe se jati ble. O tribe hocche jati kintu, caste to jati wngya ble. Schedule caste hwnkha khe, toposili hwnkha nwng, toposili, schedule tribe, schedule caste, tribe mane upojati bahai khe wngman ba bo. Abo wngmaya. Kaje ang sana muchungma khe hai se identity. Puila je borok chini, chono wrongly address khai, hamya khai address khai, chwng borokno actually ma bujok rwnai. Ar chini identity no preserve khaina hwnkha khe chini mung no puila Kokborok bai narwkna nangnai. Tini ani mung to wansa kok bai wngkha, phiya ba ang affidavit khlai tongo, ani mung Diarisa. Ani chwraini mung kwthar. Karon ani Kokborok no ang pirna nangnai. Ang se daitw mananai, ang buino dusri lab kwrwi oro. Puila ang no ma swnamnai, ang no thik ma wngnai. Aswk khe se ang duniya no thik khlai mannai. Tini ani mung se kwmajak hinkhe ang ani hani mung bo kwmanai bwle. Ani hani mung bo kwmanai na bwle. So, oboni bagwi ang ma sao, ang no thik ma wngnai, aswk khe se duniya bo thik wngnai, ang duniya no phwrwng mannai. Hinkhe, o identity, just recently ang Thailand o thangkha, kaisa conference attend khlaimani. Ani mwkhang nukma bai borok kha kao je ang borokni borok hwnwi. Hinkhe uansuk nai le takhuk tai bukhuk song. I feel more secure in that country than in my own country. Why? Tini Delhi thangkha khe tamsa, Chinese aa raha hai hamara Delhi mein. Chinese. Ha? Jono Chinese hinwi Delhi thangkha hwnkhe. Bangalore, same, I had experience. Delhi o experience wngkha ani, Bangalore bo experience wngkha. China ni borok phai hwnwi chwng sao. In fact, jephru chwng Middle East Asia country thangkha hwnkhe, ba Southeast Asian countries thangkha hwnkhe chwng onekta o chini Thailand wngthung, Vietnam wngthung thangkha hwnkhe borok chini borok hai khe borok direct kok swngo borokni kok bai chwngno. You just imagine. Chwng chini hao se Chinese hinwi hinjago, kintu borokni hao khe borok borok hai khe chwngno nukjak tongkha. So, where do I feel more secure then? I feel more secure in that country than in my own country. Ani hani slai ang borokni hao se taisa secure feel khai bwle hinkhe. O kokno ma sao. Hinkhe takhuk tai bukhuk song, kok to kwbangma sana tongo, kintu waisa bai sai maya, jora bo kom, kisa wngma bai. Hinkhe chwng joto 20ta dopha chini bubagra thwina swkang je khlai klang thangmani chini Maharaja Bir Bikram. Poncho Tripuri aphuru to pasta khlaimani bo, kintu chini to dopha title bai change bang thangkha. Khe tabuk chini MBWS, YTA tai TNSF je initiative nai tong, chini 20ta dophano thansa khaina bagwi. O belaino kutuk ebong kaham samung. Chwng o samungno taibo bwskango ma tlangnai. Obo kosto wngnai, chwng taibo hard work ma khlainai, sabo samungno taisa naithok khe tlangna bagwi bwskango chwng taibo chini unity no kwrak khaina bagwi. Hinkhe ang tai besi kok lokrok muchungliya. Chini Tipra dopha, chini 20ta je dopha tongmani, chwng kha khlaio, bobishoto bo chwng omo hai khe thansa wngwi samung khlai mannai. Jekunu hamya phatarni hamya chaya phaiphuru rogo chwng 20ta dophano thansa wngwi chwng fight khlai mannai ba choba khlai mannai hwnwi ang taisa chini 20ta dophani je tini Halok Festival no, second Halok Festival no success wngthung hwnwi ang surio. Hinkhe chini oro tongnai Bwrwi kamini takhuk tei bukhuk songno bo norokno belai belai khe hambai ma rwo. Tini o pandano chubachu rwma bagwi songchanani ang aswkno sagwi ani kok aro mwthangkha, belai kheno hambai. Subscribe khaidi chini channel Nani Walai Tripuri Khorang, Facebook, Twitter bo.